boleh lah. Selamat tua, ambo lah. Panji lah. Baru, mana tua tu. Baru. Sultan lo. Ibu mana tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum undian membaca, kami minta syukur wilayah kepada nenek mama yang pada hadir pada malam hari ini. Iya. Batu Tengku. Iya. Mulai lagi. Kenapa ada acara nak? Kau sentiang di belai kau. Sentiang ni mulai gua tukang gua. Insyaallah. Boleh tu. Mana tua? Yo. Tapi pun sungguh amat tua surang nan ambo bau. Sarapeknya lah sagalo alik kami nan duduk di ujung rundingan bakik maratua. Bak ini menjadi buah bana de ambo de karano ado nan takana di hati nan tak hilang di mato nak membaca undiangan sapatah jodohnya. Tapi sebelum undiangan dibaca bana kami ketangahan. Jika seandainya ate dek lainnya kan iyo tabawa kan tarati jo majlis lelo jo kerena maruponyo tajangkawan tangan tainjangkan tangan tasusunkan jari tapunkan sambah mangku undiangan dibaca. Bak ini tentang undiangan tangan susunan jari unan tambah diminta suku jorila lah undiangan saja nan kami baca. Sekian mana pakai maratua Sampaikan. sampai ikut berasa lagi laporan Rupanya sepanjang kebanan sultanan tu. Jika sandaknya gayung kaya lekeh basan. yo Kata lekeh berjawab. yo Kemudian lekeh berkembalikan. yo Bak ini dek kerana tersebut kami segala alat nan duduk samparan tagak sepamatang berdua je bertiga. Rupanya dek ambo nak menarik kata je mau pakai. Melo je perundian menanti sultan je kebenaran. yo Sekian bana bagi sultan. yo sampai maratua Manti. rupanya nama jadi buah bana di maratua sebelum gayung disambui katu dijawab undiangan dikembalikan. Nak manaria katu jo mu pakai melu jo perundingan menanti ambu jo kebenaran kan iyo baitu iyo lah. Nyolai dek kami kini tu dek karano lai ka bataria jo mu pakai belo jo perundiangan insyaallah ma ambo nanti Salah sultan. Kami siro kan. payola ke sultan ke Bindo. Oh, ende luar biasa. Orang Indo kau. ya Darahku tak nak tantu. Sultan. yo Tapi sungguh pun sultan nan ambo imbau serapeknya lah silang nambah bangka. Karajo nambah pokok. Pulang dia bagi sultan. yo Rupanya nak menjadi buah bana dek ambo tadi. Dek karena lah menanti sultan je kebenaran. Lah manari ambo je mau pakai. Melo je perundian deh teh segala alek nan duduk. Sehamparan tagak sepamatang. Bak ini Allah ambo payo pabukankan, Allah ambo pailia pamudiakan. Nyolai kini tu sagadang ia dibulekkan ke pembuluh. Sebulek kata dibulekkan je mau pakai. Allah bulek ia ke pembuluh. Allah bulek kata je mau pakai. Lah saya kaji tentang itu.
Rupanya tentang gayuan nak menyambut, kata nak menjawab. Ba ibarat padi dia ambo jual kata rabinya. Ba dek kerana kata rabinya dia ambo nak menjadi buah bana dek sultan tadi. Kan iyo dek kerana ada nak takana di hati, nak takilan di mata. Ndak membaca undian sepatah judulnya. Ba kini tak kalau undian akan dibaca, jika sehendaknya atas rayanya kan iyo tak bawakan terhati jemaili. Lelo je kerana mah rupanya tanjangkan tangan, tak susunkan jari, tak punkan sambah, maka undian saja dibaca. Ba kini tentang jangan tangan susunan jari punan sambah, minta suku jerila. Undian saja nak dibaca, kan iya baik itu sepanjang mana sultan. Yo. Nyalai dek kami kini tu, nan kajadi gayung ka basambu kata ka bajau basuh sepanjang pitah tua. Alah pituah tua dinamakan. Tiu abi adai dek bakal hilakan harap pusako karena dek babu Rupanya tentang pada itu, ba ibarat jalan balapangan sultan. Sampai mana tua? Nanti sultan. Rupanya sepanjang kebenaran mana tua? Rupanya sepanjang kebenaran mana tua nantun di karano kandak kabliah pintalah bapalakuan ba ibarat jalan laba lapangan. Insyaallah mana tua nak kami baca sepatah judulnya. Mana tua juga diimbau. Tapi sungguh pun mana tua sarapenya lah sagalo ale kami na dudua ujung undiangan pakai mana tua. Rupanya dek karena lah basi capek kaki lah basi dengan tangan nan mudu jonan mata menatiangkan minum kopi 107 hidangan. Ba kini dicalia Allah baruku, dipandang Allah baroman. Dan jadi pinta yo kehendak dek kami silang dan bapangka air terletak diminum hidangan tetatian santap kakian bana pakai maratua. Sampai sultan. Yo Rupanya sepanjang kebenaran sultan antun. Jika seandainya gayung kan yo lakai basambui. Kata lakai berjawab. Undian lakai berkembalikan. Ba kini dek karena lah basak ladang lah baliah bania. Basak tagak baliah jajak. Rupanya dambo. Tagak surang membulai tagak basamu bapayo kan. Dek karena tersabui kami segala lek nan dua sehamparan tagak sepamatang berdua je bertiga. Rupanya dambo nak menarik juga kata je pakai. Mai lo je perundian. Menanti puluh sultan je kebenaran. Sekian bana bakal sultan. sampai mana tua rupunyo nan menjadi buah bana dek mana tua dek karano la basa bania La bahasa ladang balia bania. la basa ladang la balia bania Bahasa tagak balia. basa tagak balia Jajak. jajak rupunyo dek Madat tua. mana tua tagak surang membulai tagak basamu Bapayo kan. bapayokan dek karena tasabui kami sagalo wale nandudua sahamparan tagak sapamatang badu jo batigonyo rupunyo dek maratua nak manaria juo katu jo mu pakai melo jo parunjangan menanti puluh ambu jo kabanaran Baik dek kami gini tu. iyo lai dek kami kini lah lalu ruhibana jalan nambatan kuah labana katu basabui di karano
lai kabataria jo mo pakai melo jo parundangan insyaallah mana tua ambo menanti Salah Sultan ambo segiro kan. Baru tu di. Iya na agak kebegindo gitu. Pulangnya lah ada malah tua. Ambo aja mau ulang. Pulang nih kami cuma malah tua. Silakan ulang nih. Stan. yuk Tapi sungguh pun Sultan na nambo imbau sarapeknya silang nama bangka karajo nama pokok pulang dia ambo Sultan. yo Artinya tiap-tiap bawa mengandung aki ya. Mulai bakasudahan. Ba tempo di awal tadi dek karena lah bahasa ladang lah baliah baniah bahasa tagak baliah jajak. Rupanya dia ambo tagak surang membulai tagak bahasa mu ambayo kan. Dan karena tersebut kami segala alek nandudua samparan tagak sepematang berdua je bertiga. Rupanya dia ambo nak menarik juo kata je mau pakai. Milo juo je perundiang. Berarti Sultan juga kebenaran. yo Kini Allah hamba tarik kata je mau pakai. Allah bailo je perundian. Lah menanti Sultan juga kebenaran. Rupanya kini sedang aja bulekkan ke pembuluh. Sebulek kata tu bulekkan je mau pakai. Allah boleh ayah ke pembuluh, Allah boleh kata je mau pakai. Lah saya kami tentang itu. Rasanya kayak itu. Rupanya tentang gayuan nak menyambut kata nak jawab. Menjadi buah bana ada Sultan tadi kan yo dek karena lah bas capek. Lah bas capek kaki, lah bas ringan tangan, namun do je na mata. Menanti yang pinu kopi, serato je tangan. Bagi ni dicaliak lah berupo, dipandang yo lah beroman. Dan jadi pinta kandak dek silang nan bapangka. Kapake segala. Silang Iya. kalau silang na bapangka. Kapake Kabakai segala lek na dua. Ayo tertarik minum. Air terletak kan diminum, hidang yang disantap. Kan ia baik itu sepanjang kebenaran Sultan. InsyaAllah Sultan kami kau kan. Mak, kau kalah mak jangan selesai mak. iya mak kau kalah jangan bahasa-bahasa kulo Jangan selesai mak. mak